أكبر الله أكبر. Тэхъутэмыкъуае дэт мэщытэу джырэкӏэ динлэжьхэр зэкӏуалӏэхэу нэмаз зыщашӏэу Тхьэ зыщелъэӏухэрэм ныбжь ин иӏ. Минрэ шъибгъурэ тфырэ илъэсым ашӏыгъагъ ыкӏи дэгъоу къызэтенагъ. Ащи изакъоп, илъэс щэкӏкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ агъэцэкӏэжьыгъэу непэ къызнэсыгъэм мэщытэу мэлажьэ. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахьа илаллах. Ашхьаду ан ла илахьа илаллах. Ашхьаду ан ла илахьа илаллах. Бэрэскэшхо, мэфэкӏ нэмаз шӏыгъохэм мэщытым къакӏохэрэр чӏэмыфэжьхэу хъугъэ. Ащыгъум мэщытыкӏэм ишӏын егупшысагъэх ыкӏи илъэситфыкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ ащ ишӏын фежьагъэх. Мэщытэу дэтыр Тэхъутэмыкъуае анахь мэщытыжъэр ары ти адыгэ шъолъырым итыр. Нахь жъы тӏомэ ищыкӏагъ тӏэкӏу удэлэжьэн фай. Арышъ, мэщыткӏэ зэрищыкӏагъэр джай къыщыхэщы. Илъэсишъэм къехъу хъугъэ а мэщытым ыныбжьы. Ар зы етӏуанэмкӏэ ар цӏыкӏу, нэбгыришъэ нахь чӏафэрэп, ихъулъфыгъи ибзылъфыгъи зэхэгъэунэнагъэу мэхъу. Иуахътэ зыщашӏым дэгъугъ, сыда уахътэу зыщашӏагъэм мэщытищ дэтыгъ. Цӏыфхэр заугочыджэ, мэщытищым зытыраугуачыджэ дэгъоу рэхьатэу чӏафэтыгъэх. Джыдэдэм кӏо зы мэщыт нахь дэтэп. Цӏыфыр адрэмкӏэ къекӏуалӏэтыгъэ нахьыб, джыдэдэм нахь макӏэми шъхьай нэпэми чӏыпӏэми къарекӏых зыгохэр. Ащ пайджэ кӏо нахь мэщытыр нахь шъуамбгъоу джащтэу тшӏыгъэ. Ай нэмыкӏэу ушъхьагъоу иӏэр Тэхъутэмыкъуае кӏо ежь гупчэу щыт, чылэ гупчэу щыт, чылэ гупчэу щытымэ непэрэ мафэм елъытыгъэу ишъуашэу зэрэтефэрэм елъытыгъэу кӏо мэщыт дэтымэ ара дэгъу, ара тэрэзэ тӏуи джа фэдэу кӏо итхъуахьи мэщыт зышӏыгъэу зи мылъку хэзылъхьагъэм джа фэдэу ар къытпэгъокӏи Непэрэ мафэм амыщтэу тыкъэсыгъ. Джащ тетэу Тэхъутэмыкъуае мэщытыкӏэ къыдэуцуагъ. Ыкӏоцӏ псэолъэшӏ ӏофшӏэнхэр щаухыгъэх ыкӏи агъэкӏэрэкӏэжьыгъах. Нэфын, фабэ, хъоо-пщау. Ипчъэхэр динлэжьхэм афызэӏуихыным фэхьазыр. Бэрэ тежагъ, илъэс заулэ тешӏагъ, мары непэ мы дэхагъэм, мы нэфынэм тыкъынэсыгъ, Алахь закъом иунэ. Аужырэ уахътэм, аужырэ уахътэм щашӏагъэхэр кӏома мы икӏоцӏ агъэдэхагъ, мы пхъэхэ аӏулъхьагъэх ыбгъуджэ, мы къэнэфырэ дахэрэ ахи Тыркуем къыращыгъэх. Мэщытым паекӏэ араӏохи, ма мы джыхашъо тедз дахэр мэфэ заулэкӏэ узэкӏэбэжьмэ тедзагъэу щыт. Ма мы идэхагъэр моджэ бзылъфыгъэмэ ышъхьаӏуджэ ари джа фэдэ къабзэу тедзагъ, дахэу джа фэдэу зэкӏэӏушӏыкӏыгъ. Ыкӏэм нэшъогъэсы, арыба? Ыкӏэм, мы ыкӏоцӏ мэщытым ыкӏоцӏ ыкӏэ нэсыгъ пӏоми хъут, кӏо мыдэ ма мы ма мы пхъэ ӏушӏыкӏыгъэм ычӏэгъуджэ плинтус зыфаӏохэр джахэр зэкӏэӏуалъхьажьынхэшъ, Ытӏуанэ кӏо ишъхьагъи джа фэдэу рагъэкӏокӏыжьынхэшъ, ыкӏоцӏ хьазырджэ макӏо. Мэщытхэм зэряхабзэу зэкӏэ къыдалъытагъ, зэрагъэкӏугъ. Мары къыблэр къэзгъэнэфэрэ михьрабри, ӏимамым хъутбэхэр къызыщишӏыщт минбари, мэщытым идэпкъхэр тхыпкъэхэмкӏэ агъэдэхагъэх, остыгъэхэр зэкӏужьэу пэлъагъэх, гуӏэтыпӏэу нэхъоеу хъугъэ ыкӏи тхьэлъэӏупӏэ чӏыпӏэхэм анэмыкӏэу егъэджапӏи хэтыщт. Имамым мэщытым пчъэтӏытым фэгъэшъошагъэу щыт мы ӏахьыр. Мыр зэрэщытытэр мыдэ ма моджэ зэритхъуахьырэр ары. Моджэ кӏо стол, ӏанэ кӏо зыӏусытэр ары. Мыщ дэжьым нахь зырягъэукӏэхьыгъэу ӏанэ щытыт, пхъэнтӏэкӏухэр ягъэуцулӏахэу, кӏо хьакӏэха сытха зыгор къакӏомэ зыгор зэхафынэу, мыдрабгъум кӏо утесынэу пӏэкӏоры фэдэу зыгорхэр кӏо щытых. Джары кӏо зэрэщытыр, иӏоф моджэ кӏо псы къичъыпӏэ иӏ. Мыщ фэдэ къабзэ адрэ бгъуми иӏэра? Мыщ фэдэ къабзэу, зыкъэджи темыкӏэу кӏо псы ичъыпӏэ нэмыкӏэу адджэ ипэчӏынатӏэу джа фэдэ къабзэу щыт. Ар зыфэгъэшъошагъэр еджапӏэ чӏыпӏэ фэдэу щытыт. Сабыйхэр ари, нахьыжъхэр ари. Джа фэдэу кӏо диным ехьылӏагъэ гор нэпэмыкӏ гохи итэхъуахьэх кӏо етӏуанэ ахэр зэкӏэ Алахь закъом ыӏомэ, ахэр зэкӏэ зэтедгъэуцот. Дин шӏэныгъэ яжъугъэгъотынэу Дин шӏэныгъэр ара, Къурӏан еджэн, арапыбз, нэпэмыкӏ ӏофхэр ары итэхъуахьэх кӏо сшӏэрэп къыддэхъутми ар, ау адыгабзэри фаем едгъэшӏэнэу ра, нэмыкӏ бзэхэри, нэпэмыкӏ ӏофыгъо гохи афэдэ гохи итэхъуахьэх. Мыр тыкъыздэкӏуагъэ джыр Ышъхьагъор ары, бзылъфыгъэмэ ячӏыпӏэр ары мыр, шъуамбгъоу, нэфынэу, дэгъоу, ярэхьат яеу нэмаз ашӏытми, Алахьым елъэӏутхэми, игугъу ашӏытми, зыгорэм егупшысэтхэми, джа фэдэу кӏо тышъхьамысэу зыфэпӏотым фэдэу бзылъфыгъэмэ яхьакъ Ядгъэгъотыгъ сызэрэгугъэмкӏэ, дэгъоу ягу фэдэу чӏэсытых. Мыдэ ма мы тлъэгъурэ зэкӏи, уа уцыпэхи, уа ар уа укъохьапэ удрабгъоджи, джахэр зэкӏи мыр бзылъфыгъэмэ яӏахь. Джырэкӏэ зыдакӏохэрэ тарихъ мэщытым бзылъфыгъэхэм апае зы чӏыпӏэ цӏыкӏу пыутыгъэу нэмаз щашӏы, хъулъфыгъэхэри чӏафэхэрэп. Арышъ, зэкӏэ мэщытыкӏэм ишӏын кӏэгушӏух, дэгуӏэх, Зышӏхэрэм Тхьэм афелъэӏух. Тэхъутэмыкъое джэмэхьатыр чылэм дэсхэри бэрэ пэплъагъэх. Макъэ зэхэтэхым мэщытыкӏэ тфашӏыт аӏуи, машалахь зэкӏэ гушӏуагъэ чылэр тыпэплъагъ. Джы мыстыгъэмэ ыкӏэм факӏо шъуе шъулъэгъугъэмэ, мэщыт дахэ тфашӏыгъ. Алахьымджи шыкур, зэкӏэ хэлэжьагъэмэ тхьаегъэпсэу ясэӏо. Глава администрацием щегъэжьагъэу зышӏырэри, Зыхьырэри, документ зыгъэпсыгъи, ӏэшъхьэтетэу тиӏэхэр зэкӏэ хэлэжьагъэу, органэу хэлэжьагъэмэ тхьаегъэпсэу ясэӏо. Сыда пӏомэ а ӏофым документыр бгъэпсытми, технический мыст моментхэри зэкӏэ ахэр финансым нэмыкӏэуи ӏофышхох. Уахътабэ ахьы. Ащ пае зэкӏэ хэлэжьагъэм тхьаегъэпсэу ясэӏо. Ацӏэхэр къесымыӏоу зи кӏо ыгу хэсымыгъэкӏынэу Машалахь мэщыт дахэ тфашӏыгъ, тищыкӏэгъагъ чылэмджэ. Цӏыфыр чӏэфэжьырэп, къакӏорэп, бэ щагуми дэсхэу къыхэкӏы, чъыӏэми фабэми къагъанэрэп. Джащтэу нэмазым къакӏохэшъ, лъэшэу тыщэгушӏукӏы зэрэтфашӏырэм мэщытыкӏэр. Машалахь, язгъэшӏэ Тимур Москва дэс, Алахь зизакъом телъэӏу, нэмазыр тшӏыхъу къэси Алахьым Шӏоу ышӏэрэмрэ дахэу ыӏорэмрэ ыджэй псапэу пыкӏырэ фэдэ миллиардыджэ фатхынэу, ытӏанэ иунагъомэ адэтхъэнэу, янэ дэтхъэнэу, ышы дэтхъэнэу, икӏалэхэмэ адэтхъэнэу я Алахь псауныгъэ пытэ къет. Мэщытыкӏэ ашӏытэу заӏом, Лъэшэу тыщыгушӏукӏыгъ, тигопагъ. Зэрэчылэу тыщыгушӏукӏыгъ. Я Алахь, апэ зыгу къихьи, апэ язгъэшӏынэу зыӏуагъэм псауныгъэ тхъагъо ар Алахьым къырет. Я Алахь, зимылъку хэзылъхьагъэу, хэзылъхьанэу фаеу зимыӏэми Алахьым псауныгъэ къарет. Мылъкоу халъхьагъэм фэдэ пчъагъэ гъэбэгъуагъэу Алахьым къаритыжьынэу ямылъку селъэӏу. Псауныгъэ цӏыфмэ къытитынэу Алахь Талэм селъэӏу. Бэрэ мэщытыкӏэм нэмаз щытигъэшӏынэу, Я Алахь, Орышъ зыӏэ тилъэр, Орышъ зэкӏэ амалыр зиӏэр, Оры тыщыгугъэу тызэлъэӏурэр. Шъори лъэшэу тхьашъуегъэпсэу шъосэӏо, тидинлэжьхэмджэ, сэ симызакъоу, тидинлэжьхэмджи тхьашъуегъэпсэу шъотэӏо, шъукъакӏуи, ӏоф зежъугъэшӏи, шъуиуахътэ хашъулъхьи, Непэ фэдэ мэфэ цӏынэ мэфэ дыджыкӏай, я Алахь, о уимафэхэр зэкӏэ дэгъух, арау кӏо адрэ мафэмэ ялъытыгъэмэ, шъукъытфакӏуи, тиӏоф, тиӏоф зытетыр, тимэщ зытетыр зэжъугъэлъэгъугъэ цӏыфмэ къахэшъулъхьанэу, цӏыфмэ яжъугъэлъэгъунэу таужы шъуитэу шъукъызэрэкӏуагъэмкӏи лъэшэу зэкӏэхэмкӏи тхьашъуегъэпсэу къышъотэӏо. Цӏыфэу къекӏуалӏэрэ мэщытым къекӏуалӏэрэ цӏыфыр хэхъуагъ. Шыкур, быслъымэн цӏыфыр нахьыбэ хъугъэ, хэхъуагъэу щыт. Ащ пае тычӏэфэжьырэп мэщытым и джа фэдэ гухэлъ итыубытагъ мэчыт кӏэ тшӏыным паеджэ. Арэу мэчыт кӏэ тшӏыным паеджэ тызэрегупшысагъэр бэрэ тегупшысагъ шъхьаем зы къош горэ къыкъокӏи, кӏо сэ сшъуфэтшӏы тшӏоигъу ыӏуи шъахэу къыӏуагъ. Ти Ащ кӏо бэ хэлэжьагъэ а ӏофым, мэщыкӏэ ау джы джа дэдэм непэрэ мафэм зыдэщытым щытэу хъуным пае Алахь закъомджэ шыкур, а закъора зыӏэ илъыр зэкӏэ ар, ау цӏыфэу хэлэжьагъэ бэ. Администрацием къыщебгъажьэу чӏыпӏэ ӏэпыӏэгъу къытфэхъугъэ, джау джы тшӏынэуи тхьапэ ӏофхэри сыдхэри зэкӏэри Ахэра хъугъэ. Мыдэ мы цӏыфэу зышӏырэми, кӏо, Алахьым ипсапэ ригъэгъотыжьынэу ары, ӏофышху ышӏагъэ. цӏыфмэ кӏо федэу афэхъунэу кӏо тыщэгугъы. И а мэщытыр кӏо нахь ин, нахь ин ыджи кӏэ ыджи кӏо шъулъэгъугъэ, мэщытыр дахэ ыджи тэри тигуап, тэгуаӏэ, ауджэ зыдгъэзэжьыни, ауджэ кӏо нэмазхэр щытшӏынэу тэгуаӏэ. Гушӏогъошху, зэкӏэ мэгушӏо, ежь мэщытым къекӏуалӏэхэри мэгушӏох, мэщытым къэмыкӏохэрэ чылэм дэсхэри алъэгъушъ, ари ягуап, мэгушӏох, кӏо, идэхагъэджи итеплъэгъэджи гушӏогъошхоу щыт. Унэ къызыкӏидзэу зыплъэгъурэм уегъэгушӏо. Мэщыт ябгъэшӏыным, ащ ишӏын ухэлэжьэным сыд фэдэ псапэ, сыд шӏуагъэ хэлъа? Мыхэр зэкӏэ ислъам диным щыгъэнэфагъэх ыкӏи анахь псэпэшхохэм ащыщ. Мэщытыр къытфэзышӏырэр, зимылъку хазылъхьэрэр зы цӏыф. Ежь кӏо джа фэдэу Алахь закъом кӏо къыритыгъ мулъкэр еугочы хъяр ӏофкӏэ, джа фэдэу рихъуахьи мы мэщытыр ешӏы. Ау дэгъу ай къыӏуагъэр, хэкӏыпӏэу цӏыфми къафишӏагъэр еӏо. Сэ мэщытыр Алахьым ыӏомэ зытесэлъхьажьы, егъэжьагъэу щегъэжьагъэу кӏэухы нэс нэзгъэсынэу, ар ау цӏыфхэр Чылэм дэсхэр ами, орэхъу, нэпэмыкӏхэр ами, орэхъу. Псапэ агъахъэ шӏоигъо, зимылъку зыгорэм хилъхьэ шӏоигъомэ, сэ ай пэрыохъу сыфэхъоп ыӏуишъ, джа фэдэу ӏофыр зэдыригъэубытыгъ дэхагъэкӏэ. Ащ пайкӏэ гъэнэфагъ мэщытым инахьыбэрэр зэкӏэ а цӏыфым хилъхьагъ. Ар ау ежь чылэм дэсхи, нэпэмыкӏхэри псапэ зыгъахъэ шӏоигъоу, мэщытым сиӏахь хаслъхьэ шӏоигъу, ахърэтым мыр ипсэпагъэ къысщыӏукӏэжьынэу ыӏоу щыгугъэу къыхэзылъхьагъэхи Ахи баӏоу щыӏэх. Ислъам диным тэ къытиӏорэр, шъыд фэдэ псапэ цӏыкӏуи, сэпэ цӏыкӏу нэмыӏэми бгъахъэ зыхъуджэ Алахь закъом пшӏэ егъэбагъо еӏо. А пшӏэри шъиблым нигъэсын лъэкӏыт, шъиблыми блихын лъэкӏыт еӏо Алахь закъом цӏыфым игукъэбзэныгъэ къикӏым елъытыгъ, джар зыдигъэкӏуагъэм елъытыгъ, федэу къыпыкӏыгъэм елъытыгъ. Ащ пайкӏэ Мэщытыр, мары мэщытыжъэ зыфэтӏуагъэр илъэсишъэм къехъугъэу щыт. А уахътэм а зыгъэуцугъахэмэ непэ дунаим тетыжьхэп. Шъхьаджэ Алахь закъом ыӏомэ ягухэр къабзэу агъэуцугъамэ, непэ нэс цӏыфэу чӏахьэ пэпчъ, шъхьащэ Алахь закъом фэзышӏэн пэпчъ ипсапэ а цӏыфмэ аӏокӏэжьы. Джа фэдиз нагъоу шӏуагъэу хъярэу щыт. Ай шъхьа фэшъхьафэу джы ежь Пехъымбар лъапӏэми сэллаллаху алейхи вассалам къыхигъэщытыгъ, къыхигъэщыгъэу щытыгъ хэт мэщыт зышӏыджэ Алахь закъом иунэ зишӏыджэ Алахь закъом джэнэтми унэ щыфишӏыт. Тхьэлъэӏупӏ, быслъымэнхэм язэхэхьэпӏэ зэӏукӏапӏ ыкӏи ащ имызакъоу шӏэныгъэхэри мыщ щызэрагъэгъотыщтых. Адыгабзэм изэгъэшӏэни щызэхащэнэу агъэнэфагъэхэм ащыщ. Адыгэ къуаджэ дэт мэщыт ыкӏи мыри лъэпкъымкӏэ шӏуагъэ къэзыхьыщт шӏыкӏэ-амалэу щыт. Лъэпкъым тыщыщ, улъэпкъым ущыщмэ, лъэпкъым иӏоф упымылъын плъэкӏытэп, ар гъэнэфагъ, ащ паекӏэ Алахь закъом Къурӏаным шъыда къыӏорэ? Лъэпкъ-лъэпкъ зэфэшъхьафэу шъукъэзгъэшӏыгъ еӏо. Сыдым пай? Шъузэрэшӏэным пай еӏо. Джыр тэ Алахь закъом нэмыкӏ лъэпкъмэ афэдэ къабзэу тыкъытыригъэхьагъ. Танахь дэгъоп ыкӏи тэ нахь дэеп. Арау бзэгу къытӏуилъхьагъ, хабзэ тиӏэ къытфишӏыгъ, ащ пайкӏэ Ар къытфишӏыгъэ, къытитыгъэр ыджы тэ ӏэпэдэлэл тшӏынэу ари пшъэрылъы фэд. ӏэпэдэлэл тшӏы хъутэп. Ар гурыӏогъу дэгъу ай фытиӏэшъ, амалэу щыӏэмкӏэ непэрэ уахътэу къэдгъашӏэрэм елъытыгъэу амалэу тиӏэмкӏэ кӏо тиӏахь цӏыкӏу джай хэтэлъхьэ бзэр къэдгъэнэным пай. Мэщытыкӏэм чылэм итеплъи зэблехъу, къегъэдахэ. Мыщ нэбгырэ шъитф фэдиз чӏэфэщт. Ыкӏоцӏ ӏофшӏэнхэр щаухыгъэх, ау иӏэгу джыри агъэкӏэрэкӏэжьынэу щыт. Ау фэдэ ӏофшӏэнхэри шӏэхэу къаухынхэм ыуж итых. Нэкӏмэзэ лъапӏэм икъихьэгъу ехъулӏэу Тэхъутэмыкъое мэщытыкӏэм ипчъэхэр къызэӏуахынэу, азан къыщиджэнэу, нэмаз шӏыгъохэр щаублэнхэу быслъымэнхэр ежэх. Алахь закъом ишӏушӏэджэ ӏэшӏэхэу къытфишӏэу зэкӏэ дэгъоу тэ тызэрэфаем фэдэу зэкӏэ зызэпыӏухьэджэ тыгу хэлъ Нэкӏмазэм ехьылӏагъэу моджэ зыкъэдгъэзэжьынэу мэщытым. Жьыдэм зэрэтлъэгъурэм елъытыгъэу ыкӏоцӏ ыухыгъ пӏоми хъут, кӏо къэнагъэ тӏэкӏу-шъокӏу ныӏэп, ахэр зэкӏэ тхьаумафэ ӏоф узыфежьэджэ зэкӏэ уухын лъэкӏыт. Арау ежь мэщытым иӏэгу иӏэнэ-гъунэр джэджакӏо тӏэкӏу нахь удэлэжьэн фай, уахътэ ищыкӏагъэшъ, джакӏо ом изытет къытфидэу, Алахь закъом шӏоу зэкӏэ ахэр къызэриӏуагъэм фэдэу зэрекӏокӏыджэ, кӏалэхи зегугъухэджэ зышӏыхэрэр, кӏо, джа къызэрэсӏуагъэм фэд Нэкӏмазэм елъыгъэу, ехъулӏэу аухымэ, ара тызщыгугъырэр.